Ayan, game. Happy birthday. Kumanta ka, Marlon. Kumanta kayo, kuya. 5. Dito kayo sa tapat. Bilis ang tagal. Happy Birthday to you. Nakikiblow. Ay. Ayan, happy birthday, Jen. Love Wala you. naman ay... Wala ba yung message? Oh, message. Message. Ano mo? Happy birthday, Jen. Happy birthday, Marian. Ay. Ikaw, dahil gusto mo din birthday mo. Pati ikaw nakiti, ano eh. Si Marian. Isa ka nila. Uy, si Marlon, nag-birthday. Happy birthday. Uy, blow mo! Birthday mo kaya nung... Hindi nga kami nakapunta nung birthday mo eh. Ayun! Birthday na birthday ah. Gusto rin niya. Gustong gusto.